bata. Naslay barutong maliit. Buting-buting mga bata. Ayan. Buting-buting sila. Yun. Sila punta. Yun. Slay baruto. Naslay baruto po. Bangka na disagwan. Ayan o. Kaya na sila kay. Buting sila. Punta na sila. Ayan, alis na ang barutong maliit. Yun, sumakay yung dalawang bata. Yun, papunta sila doon sa malayo. Yan, ayan na, sagwan na. Yan, ganda. Punta na sila doon. Layo. Wow, alis na.